Dokuzuncu basit makinamız kama. İki eğik düzlemi bir arada bulunduran sistemdir. Kamadaki temel mantık sabit bir cismi iki eş parçaya ne yapar? Ayırır. Bıçak, balta, keser, makas bunlara örnektir. Buradaki temel mantığımız ucunun sivri olması ve kesici olması önemli. Bileşik makinelerde birden daha fazla olan basit makineler sistemine de biz bileşik makine diyoruz. Örneğin bisiklet bir bileşik makine örneğidir. Arkadaşlar 5. ünitemiz bitti. Sırada 6. ünitemiz var. Herkese başarılar diliyorum.